Kisasuk BJP hapangni netarok lukurokni je public ni gas na nawi phaichai paikha haino hai tini ni salo koksi chakha kamya amchai ni tiprasa lukurok borokni gas no BJP hapangni je neta khai tonirok phaisakha hine koksil chakha hingkhe phaidi khnai nangyago takuk tei bukuk song borokni khuk paithakni borokno saka office ni record ni bisingtwi borok saimankha je BJP koyekjon netarok borokni mungwi je gas langmani abo jotono borokno phaisakha hine koksil saka paidi hingkhe chwng khnai ni legeno. BJP sorkar ni ekebo BJP hapangni je sorkar ni hoite gas free bakjakmani abo hapang je kok rwmani tabuk chini tiprasa lukurok maiyakho naibidi bwswkjang raloklaijak gas lanani bagwi kwbangma line chini bike gumuni ruwajapra chalta sorak gak soban tui biswa bejak tola gas maya boni gas na phaisai bejak naidi obo hai obostha hintu khanaira obo lungtrai bilini gas office tau bro notok gas maya ka tam khanai anoi sagari kisa anoi nora gas maya ka tam khanai nona gas na subot lain thangka tang ka sai makan nora unujon noni bumunu mana oje perbasa ka buruni bo nau tau jeni gas maya ka tam khanai no la office ni bro tata hin saka office ni bro oh besar bangsa kata besar bangsa na noni gas no je phaisa nai bumung nok to pokri to boy mangkha ya diba na bumung ngai nok tabo office no hoite tang bok tang saka bok tang hin ser ka bok osok la gas mana hindi sana maya saka mana hin basaya sudu mana